Vojskovođo nebeskih vojski, neprestano te molimo mi nedostojni, da nas tvojim molitvama zaštitiš, kao zaklonom krila tvoje nepropadljive slave. Čuvaj nas koji padamo na kolena i usrdno vapijemo, izbavi nas od beda kao poglavar višnjih sila. Vojskovođo Božji, služitelju božanske slave, poglavaru anđela i učitelju ljudi, isprosi nam sve što je korisno i veliku milost kao vođa bez telesnih sila.